Bismillahirrahmanirrahim. Lil wahdaniyati fi haqqihi ta'ala ibaratun an nafyil kasrati fidz dzati was sifat wal af'al. Fa nafyul kasrah fidz dzat yastalzimu alla yakuna jisman yaqbalul inqisam, wa yastalzimu fi nadhirin lahu fil uluhiyah, wa nafyul kasrati fis sifat yastalzimu nafyan nadhiri lahu fiha, wa nafyul kasrati fil af'al yastalzimu infiraduhu biha bila qasimin lahu fiha. Allahu khaliqu kulli syai'. Al-wahdaniyatu fi haqqihi ta'ala ibaratun an nafyil kasrati fidz dzati was sifati wal af'ali. Kalimat nyang ka lheueh na dilikot, yaitu kata-kata al-wahdaniyah. Nyang wahdaniyah nyan adalah terikat dan terkait dengan Allah. Peue makna? Dalam kitab meutuléh wahdaniyah atau merupakan sifat yang terakhir daripada sifat salam, atau merupakan sifat yang keenam daripada hitungan wujud, itulah wahdaniyah yang geutanyoe beumakna adalah esa. Lalu, pengertian al-wahdaniyatu dengan tapeugah pengertian adalah esa, atau tunggal, atau sidroe. Lalu di dalam kitab nyang beuet uroe nyoe teutuléh di dingku, wahdaniyah itu ibarat an nafyil kasrah fidz dzati was sifati wal af'ali. Makna wahdaniyah itu adalah satu pengertian geulantoe ungkap kata-kata nafyul kasrah. Makna wahdaniyah peue atra? Nafyul kasrati. Itulah nyang makna wahdaniyah. Peue atra makna wahdaniyah? Hana le, hana ramé. Lalu kemudian hana le dan hana ramé nyoe kheueh nyang perlu ta-analisa dan perlu talakukan pemahaman kiban makna hana le dan kiban hana ramé. Nyang hana le nyan adakala bak zat, adakala hana le nyan bak sifat, adakala hana le dan ramé nyan bak buet. Pakon meunoe? Karena apabila geutanyoe ka taakui adalah Allah dan sifat Allah adalah Ahad, apabila ka tabicara adalah Allah sama dengan bicara zat, bicara sifat, dan bicara kerja. Gohlom geuboh nan sidroe Allahu, apabila bak zat nyan hana lé peue, hana zat, hana sifat, dan hana af'al. Meunyoe meunan, andai kata kheun geutanyoe adalah salah sidroe daripada makhluk nyang menyembah Allah, berarti lé geutanyoe taakui dan taseumbah saboh zat nyang zat nyan na zat, nyang zat nyan na sifat, nyang zat nyan na buet. Lalu zat, sifat, dan buet nyang na bak saboh zat nyan kiban? Wahdaniyah. Hana adalah kasrah. Pakon keu jeuet hana kasrah? Kon makna jih hana lé ramé, teutapi adalah makna jih hana ramé. Pengertian jih adalah Allah saboh zat, dan Allah punya sifat, dan Allah subut af'al. Zat, sifat, dan buet nyang na bak Tuhan, ban lhée peue nyoe adalah hana le. Makna hana le, sehingga wujud zat hana peureulée peulaén sapeue nyak jeuet keu zat. Makna hana le, hana peureulée alat laén dukung nyak subut sifat. Makna hana le, hana peureulée memang peurantara laén nyak subut keureuja. Kalau demikian adalah wujud zat Allah hana teususun. Lalu adalah wujud sifat Allah hana teususun. Akhirnya, na buet Tuhan hana meususun. Pakon keu jeuet ban lhée peue nyoe harôh na bak Allah Taala? Karena istilah Allah Taala itu zat nyang ahad ataupun zat nyang wahdaniyah. Seulama zat nyan mantong na adalah kasrah, seulama bak zat nyan na sifeuet teususun, maka zat nyan hana geukheun adalah ahad. Na jeuet phon? Kiban? Kiban? Ulang. Istilah geutanyoe na istilah satu dan na istilah adalah kon satu. Satu nyang geutanyoe kheun asai bék na sidroe teuk. Satu nyang maksud di dalam huköm tauhid kon bék na sidroe teuk. Pakri cit bék na peulaén bak satu, bék na laén jadi kon lé satu. Pakri cit satu dalam hitungan dan satu dalam bilangan. Itu baru tauhid. Meunan makna sidroe Tuhan. Satu dalam hitungan hana le meususon. Satu dalam bilangan hana sidroe teuk ngon sama nan. Nyang ka tameurunoe-meurunoe awai bak wahdaniyah gadôh dua boh kam. Nafi kam muttasil dan nafi pula kam munfasil. Istilah nafi kam munfasil, zat Allah tidak ada tarkib. Hana adalah ta'addud di dalam hitungan. Sedangkan nafi kam munfasil, hana ta'addud, hana meubileung-bileung dalam bilangan, satu, dua. Karang pun muncul. Nah, tadi. Nah, saboh beunda nyang na bak jaroe teuh, nyoe dalam istilah ureuëng geutanyoe satu. Teutapi nyoe kon satu nyang na bak jaroe tanyoe nyoe, kon sa, le. Pakon le, jeuet peue nyang jeuet beunda nyang lôn tuan mat nyoe adalah na teukandong bahan dasar jih. Peue peugét geutanyoe. Muphom bahan dasar na resep. Tapeugét kueh saboh lé geutanyoe, teutapi hana jeuet kueh. Nyoe mangat boh cuntoh, teungoh musém, kan? Teungoh musém, leusa ka pakèk. Jadi, kueh nyang peugét uroe nyoe adalah seumua jih nyang tapeugét kon kareuna le macam. Saboh sagai-sagai tapeugét i rumoh. Teutapi jih kon saboh. Pakon keu jeuet kon saboh? Peue mantong nyang talakukan, saboh bolu nyang keuneuk peugét di rumoh, hana peugét dua boh, jih kon saboh, kareuna di jih kheun na kasrah, na boh manok di dalam, na teupông di dalam. Demikian pula na kira-kira mentega di dalam. Demikian pula na peulaén di dalam. Kumpulan satu, dua, tiga resep, jadilah satu kueh. Nyoe geukheun kueh nyan nyang saboh kasrah, le. Jadi, nyoe padum boh geumè kueh saboh. Padahai nyang geumè nyan kon saboh, le boh. Nyoe nan, bak geutanyoe taneuk peugah le boh lôn mè padahai saboh. Nyoe bak geutanyoe hana cocok. Kareuna nyang tamè nyoe kueh. Tapi bak Allah Taala kira-kira jih sidroe na bahan dasar nyoe kon Allah Taala na. Bahkan karena beda adalah pengertian ahad nyang na pada Allah dengan pengertian ahad nyang na bak geutanyoe. Pengertian ahad bak geutanyoe hana mè dua boh. Pengertian ahad nyang na bak Allah Taala nyan pih saboh macam, saboh macam teuk bèk na meususon tinggai jih saboh. Artinya, nyang geukheun nafi kam muttasil, bèk sempat wujud zat ada das nan tarkib meususon, satu, dua, tiga. Geutanyoe manusia nyoe adalah na susunan dari benda nyang peugah lé Tuhan. Meunyoe bak dasar na peugah Nabi Allah Adam, na min tinin, tanoh. Nyoe tanoh nyoe na unsur dalam. Na unsur, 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 unsur nyang mengandung. Oleh karena yang demikian, terbukti nyang bahwa dalam tanoh na unsur, oleh ahli pertanian teupeugah survei, nyoe hana pula kayèe puléh inoe. Pakon? Karena na unsur dalam tanoh teumpat nyoe nyang meulawan ngon bak kayèe nyan. Watèe survei pat laén nyoe nyang cocok tapula adalah kayèe ataupun tanaman nyoe. Pakon? Karena dalam tanoh nyoe na unsur nyang seimbang antara mana barang nyang jih ngon bak kayèe nyoe. Menunjukkan dalam tanoh itu pula na unsur. Na zat besi, na zat, na zat, na zat. Oleh karena nyan, geutanyoe neupeugah lé Tuhan min tinin daripada dasar adalah benda, daripada tanoh, lam tanoh na terkandung unsur wala ka unsur tu. Kemudian kon lé dasar manusia dasarkan Nabi Allah Adam. Geutanyoe kon lé dinyatakan lé Tuhan min tinin, tapi geutanyoe na peugah lé Tuhan adalah lôn peujeuet manusia mim ma'im mahin. Daripada asal daripada manusia itu sendiri. Nyan ma'im mahin juga na mengandung unsur dalam diri. Daripada adalah jenis geutanyoe sendiri antara ibu bapak, nyan dalam barang tersebut na unsur di dalam. Peue atra unsur? Ha, itulah meunyoe di ureuëng nyang ahli kaji geuteumé. Na, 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 na. Sehingga karena na unsur nyoe dalam tuboh manusia, 'oh sakét manusia jibi ubat pakri. Ubat nyang ibi jiteupeue lé dokto nyang bahwa meunyoe nyoe sakét adalah ubat nyang cocok ngon nyoe ibi. Sehingga ubat nyang ibi nyoe cocok ngon unsur puléh peunyakét nyan. Jadi, meunyoe meunan, hana mandum sakét, dari sakét A sampai sakét B, mandum kira-kira jih nyan jok ubat, hana. Pakri cit, peue sakét pulen, meunyoe nyoe sakét, nyoe ubat. Sakét peulaén, laén lom ubat. Sakét peulaén, laén lom ubat. Maka menunjukkan pakon adalah alat menjadi ubat sesuai dengan unsur nyang na, nyang na, nyang na lam dada ureuëng, lam badan. Maka dokto spesialis meunoe ubat. Beda dengan kira-kira jih geutanyoe memang menteri geutanyoe nangku. Menteri geutanyoe, asai tapeugah sakét ulée, teutap nyan ijok. Di spesialis keu nyan, keu dijok ubat sakét ulée. Kuci jok, ijok ubat pakon sakét ulée. Na beda kan? That, beda kan? Nyoe beda dokto spesialis ngon menteri. Kon salah tu. Jadi, beda antara ureuëng nyang ahli peugah kitab ngon geutanyoe biasa, itulah perbandingan. Di ureuëng nyang ahli geupeuriksa pakon. Maka penyebab nyoe kheueh nyang jiobati. Geutanyoe peuriksa pakon peue atra sakét, maka sakét nyang diobati. Peuubat sakét ngon peuubat pakon sakét sunggoh beda. Tapeugah teuk, ka lheueh goe lôn jak hai niteuh rasi nyang ipeuubat sakét, padahai penyebab sakét kon nyan nyoe. Ha, di ureuëng nyang ka ahli sidiki ilée pakon. Soe bagaih puléh peuubat sakét ngon peuubat karena peue atra sakét. Rét puléh jih. Karena jih bak urang ipoh. Nyoe spontan, ijok ubat sakét ulée, tajieb, talimot, jibri reuôh, beudôh segat. Tinggai di dalam. Pakon? Karena akar dalam adalah terbunuh. Inilah makna jih, nyoe nan setiap sesuatu itu na kasrah. Bak Allah Taala nafi kasrah, hana lé. Sifeut resep hana bak Tuhan. Zat Allah na, nyang tatanyong, peue atra bahan jeuet keu zat Tuhan, hana bahan. Pakon, meunyoe na bahan geukheun na kasrah. Istilah geutanyoe, meunyoe na bahan geukheun na peulaén untuk jeuet. Na teupông, na pisang, na u, lalu na ôn, jeuetlah keu saboh makanan Aceh, jeuet keu Tuhan. Tapi na nyan lumpu-lumpu. Ban lhée peuet bahan nyan pih na, maka hanjeuetlah keu benda. Ya kan? Hanya saboh geupeugöt, dan nyang paling boh, teutap saboh. Nyoe kon nyang bak Tuhan. Pakon? Karena na teukandong dalam jih. Meunyoe meunan, subut kueh tersebut karena adalah dibantu lé resep. Bék na resep beuna kueh, hana that lé abéh péng. Na 10 peuet tapeugah kueh resep, bék payah abdon, na 20 peuet pih jeuet. Tetapi na 5 peuet, 10 peuet tapeugah, han ék peugah pakon, kon karena han ék peugah kueh, han ék bloe resep. Jadi menunjukkan yang bahwa resep inilah nyang geukheun adalah kasrah. Ka. Meunyoe meunan, karena na kueh beuna jibantu lé resep, istilah ureuëng Aceh, jeuet kueh karena jibantu lé gob. Meunyoe hana gob, hana jadeh jeuet kueh. Teuh gob, timphan kueh, pisang gob jitimphan. Timphan kueh, teupông gob jitimphan. Pisang, keunan timphan kueh, u gob jitimphan, u gob. Tapi nyang bak timphan, u nyoe timphan, kon. Pisang nyoe timphan, kon. Teupông nyoe timphan, kon. Soe ilôn gob lé nyan. Tapi meuhana gobnyan, hana jeuet lôn. Nyoe hana jeuet lôn. Ya, meunan jeuet. Meungingat di jih meubarô na lôn deungon na ureuëng laén, maka andai lheueh na lôn, lôn meuhajat ngon ureuëng laén. Na lôn meuhajat keu ureuëng laén, andai lheueh na lôn meuhajat keu ureuëng laén. Untuk na timphan, beuna u, beuna teupông, beuna pisang. Andai tapeugöt timphan, geutanyoe bak tapiôh lôn. Ya. Pat tabôh. Yoh gohlom tapeugöt timphan, bila tabloe u, jeuet boh lam ulée teuh. Jadi bèk boh. Lheueh tabloe bahan lheueh tapeugöt, han jeuet boh lé lam ulée timphan lom. Boh. Nyoe geukheun, karena bak na jih meuhajat keu gob, óh lheueh na payah. Allah Taala na hana meuhajat keu gob. Maka Allah nyang ka na hana meuhajat. Allah na, hana meuhajat keu laén. Geutanyoe na, meuhajat keu laén. Oh lheueh na, meuhajat keu laén. Oh lheueh na, meuhajat keu laén nyoe. Na geutanyoe duek bék na teumpat siduek. Duek na, rumoh bék na, tapi na pat duek mungken. Dong liet, tapi bék na pat dong, sama dengan na ureuëng hana peureulée teumpat duek, hana peureulée teumpat dong, hana peureulée teumpat éh. Nyoe golom na riwayat jipajoh di akai ureuëng. Pakon jeuet peureulée keu peue laén di lheueh na geutanyoe? Karena bak na geutanyoe peureulée keu peue laén. Allah, wujud Allah hana peureulée keu peue laén. Peue bahan sehingga ngon bahan nyan na Tuhan, hana. Maka Allah nyang ka na hana peureulée. Ya betul. Allah nyang ka na hana peureulée, hana peureulée keu peue laén. Langét, bumoe, bulan, keupeue di Tuhan. Jadi keu pai piôh Tuhan nyang ka na, keupeue. Peue langét Tuhan, peue bumoe, peue teuh arah. Bandua peue hana meuhajat keu Allah Taala. Pakon? Hana meuhajat keu gob, karena bak Allah hana gob. Geutanyoe pakon meuhajat keu gob, karena sayang geutanyoe kon di, kan ban tauhid ahad Allah. Ha, kemudian inilah makna kasrah, zat meunan, sifeut meunan, buet meunan. Geukheun teuk adalah wahdaniyah. Meunyoe meunan, makna ahad Allah Taala, meunyoe taakui Allah Taala na bahan, Allah ka na dua. Tahu? Allah sidroe, bahan sidroe. Meunyoe taakui Allah Taala memang na bahan, lhée peue, Allah ka jeuet lhée, dan seterusnya. Kemudian, meunyoe taakui Allah Taala na teumpat, sama dengan sajan Allah Taala na peue laén. Meunyoe ka takheun Tuhan hinoe neupiôh, nyan mau tidak mau geutanyoe ka takheun Tuhan kon sidroe. Jadi, teupaksa jipakri. Hanjeuet taakui lé geutanyoe dan hanjeuet tayakini nyang bahwa Allah na teumpat. Pakri cit, geupeugét teuk nafi kasrah, hana. Hana ngon hana lé beda. Muphom hana ngon hana lé nyoe? Sidroe ureuëng adalah hana aneuk. Sidroe ureuëng hana lé aneuk. Hi bandua geutanyoe duek. Sama aneuk, rumoh nyoe hana ija bajée aneuk, rumoh jih hana aneuk. Tapi rumoh nyoe peue keuh hana aneuk. Rumoh jih hana lé. Hi sama. Meunyoe nan, geutanyoe adalah na, Allah juga na, teutapi Allah na. Bak geutanyoe hana aneuk, bak Allah hana, hana aneuk bak geutanyoe hana lé, atau gohlom na. Hana aneuk bak Allah, keu hana lé, atau gohlom na. Bak cit, Allah neumeusifeuet droe sagai nyang na. Aneuk bak Tuhan hana, keu hana lé niko. Aneuk bak Allah hana. Meunyoe aneuk bak Allah Taala hana, nyang na adalah droe Allah, sama dengan kapan pun aneuk bak Allah hana aneuk. Bak Allah nyang na carông bangai, pajan akan trok bangai Tuhan? Nah, tu nyang ambil. Pakon? Karena bodoh hana bak Allah. Geutanyoe bodoh na, lalu kemudian carông na. Pajan trok carông? Di gadai bodoh, kah tapi. Di gadai, pajan ikheun carông? Kadang tu bodoh balik, kau nak kena. Nah, dua puluh sagai nyoe. Pakon carông ureuëng karena hana lé bodoh. Di na treb ikheun carông, kadang Allah Taala carông. Bodoh hana, hana takheun pajan carông Tuhan, hana tanyong. Minah bodoh. Di na treb carông Tuhan, kadang troh, hana kheun. Pakon hana takheun, karena bodoh Tuhan hana. Bak geutanyoe, nah, inilah bentuk akidah geutanyoe dengan Allah. Nyoe nan, peue atra nyang na bak Allah Taala nyan sagai. Peue atra nyang hana bak Allah Taala meunan cit. Nyoe nan, na bak geutanyoe karena ka iminah lawan. Na bak Allah Taala kon karena ka iminah lawan. Peue cit karena nyang ci bak ilmu tauhid ci teumu. Na bak geutanyoe karena ka iminah lawan. Na bak Allah Taala karena hana lawan itu. Mangat tajaweueb meunan aku. Ya. Nyan dia tapeugah umum, tapeugah carông. Kaya bak geutanyoe karena hana lé miskin. Kaya bak Allah karena hana miskin. Udeb bak geutanyoe karena krem hana lé mawöt. Udeb bak Allah karena hana mawöt. Nyan kan peue atra nyang na bak Tuhan? Tadi sabe-sabe nyan. Sabe-sabe na nyan. Peue atra nyang na baka nyan. Pakon keu baka? Karena adalah kon carông lheueh gadôh bodoh. Meunyoe carông lheueh gadôh bodoh sama dengan carông nyoe kon kadim, awai bodoh. Meunyoe carông dang-dang troh bodoh sama dengan carông nyoe kon baka, pakon dang-dang troh bodoh. Nyoe nan peue atra nyang na bak Allah. Na wujud, qidam, sampai mutakallim tadi. Nyoe na sabe bak Tuhan. Pakon hana teuka troh? Karena 20 teuk hana bak Tuhan tu. Karena dari lawan wujud sampai lawan mutakallim, bak Allah hana. Wujud sampai mutakallim, bak Allah na. Kuasa 20 nyang na, 20. Peue na 20 hana? Karena ka troh nyoe. Karena ka troh 20, maka minah 20. Kon aku. Hanjeuet sagai meunan huköm Tuhan aku. Geutanyoe pakon leubeh nyoe kaya bak nyang ka, karena ka na lé gaséh, awai ka lé lom cit. Tapi bak Allah Taala pakon nyoe sagai nyang na bak Tuhan, karena jih hana. Inilah makna wahdaniyah nyang na dalam geutanyoe pelajari geukheun teuk ibarat daripada nafi kasrah fi dzat, sifat dan af'al. Kemudian akibat daripada bak Allah Taala hana ramé-ramé bak zat pakri, fa nafyul kasrati fi dzati yaltazimu alla yakuna jisman yaqbalul inqisam. Daripada kalimat nyang bahwa Allah Subhanahu wa Taala deungon kareuna hana kasrah, hana meususon bak zat. Apabila ka tayakini zat Allah Taala hana tarkib, hana bahan sehingga jeuet keu zat, maka deungon seundiri jih ujong-ujong pun wujud. Yakin pula nyang bahwa Allah Taala itu kon jisim. Dan yakin pula Allah Taala itu memang ujong-ujong jih kon jirim. Toh nyang keu jisim, yaqbalul inqisam, sesuatu yang bisa dibagi. Jeuet bagi. Nah, timphan nyang gohlom peugöt, cit koh laén, di mana koh? Timphan nyang gohlom peugöt, koh laén, di mana koh? Ada timphan gohlom peugöt? Ya, nyang mana? Nyoe ka jadi laén. Nyoe ka jadi jisim, maka jeuet koh, nyoe timphan. Ha, jeuet koh, karena jih kon jisim. Kenapa? Nah, meunyoe nan, nyang geukheun jisim sesuatu nyang kana susunan. Sesuatu nyang kana keususunan geuboh nan jisim. Akibat na susunan, maka icok teumpat geuboh nan jirim, padahai laén tujuan tu. Karena di jih na meususon geukheun jisim. Karena jih icok teumpat geukheun, hanya laén tujuan. Karena gohlom na sapeue na, geutanyoe sipo aneuk. Karena ka lheueh na aneuk, geutanyoe sipo ayah, nyang keureubôh geutanyoe ayah aneuk. Pane na aneuk, karena dipeugah lôn ayah, pane ayah droeneuh. Tiga kata, meumandang gohlom sapeue na, aneuk teupo. Meumandang ka lheueh na aneuk, ayah teupo. Meumandang ka lheueh na aneuk cucoe, nek teupo, nyang keureubôh bapeuet, bapeuet peue bak tanyoe nangko. Jadi mantong udeb, limong droe keturunan miyueb, geutanyoe limong macam nan. Meunyoe nan, inilah nak makna jih. Memandang kepada dia adalah meususon, satu, dua, tiga, geukheun jisim. Oh, bèk tangieng keunan, karena tiep jisim icok jeuet keu jirim. Toh jeuet keu jirim, icok teumpat. Nah, ateueh nama di jih teupeuduk, beuna pat peuduek geukheun jirim. Teutapi karena di jih na susunan, sangkira hana susunan jih, geukheun jisim. Di mana? Antara geukheun Allah Taala kon jisim sama dengan zat Allah hana meususon. Jirim nyoe. Teupaksa kon jih nangko. Asai ka jeuet keu jisim, ka jeuet. Ha, asai jeuet keu jirim peue ujong? Cok lapang beutôi. Makna cok lapang, cok teumpat. Meunyoe meunan Allah Taala nyoe deuh ateueh arah, nyoe jirim Tuhan. Ya. Pat Tuhan ateueh arah, nyoe jirim. Kan ngieng keu meunyoe Allah ateueh arah, berarti takui Allah. Dan jeuet kheun Allah jirim. Meunyoe ka takheun Allah jirim, deungon seundiri jih awai jisim. Meunyoe ka awai jisim, sama dengan ka kon lé satu. Meunyoe ka takui Allah geuyue hai neuduek ateueh arah, Tuhan kon sidroe. Beujeuet yakin Tuhan geuduek ateueh arah? Tuhan. Hana buku. Di mana buku? Asai ka icok teumpat, ka jeuet keu jirim. Jeuet keu jirim sama dengan jeuet keu jisim. Meunyoe ka jeuet keu jisim, kon lé ahad. Oh. Macam ban hana patéh hana peugah Tuhan. Kalau peugah, peugah keudroe, lôn di langèt, lôn di arah. Hana patéh. Meunyoe hana patéh, sama dengan hana teurimong kalam Allah. Bèk-bèk nyan tu. Bagaimana? Kalam Allah saboh sifeuet nyang kadim. Nyang jidong bak zat. Nyan kan kalam Allah hana huruf, hana suara, hana lafaz, hana sapeue na pih. Nyoe geuboh nan kalam nafsi. Itu nyang bak bri di nyoe. Kalam nafsi, artinya kalam nyang dong bak zat. Quran nyang neupeuturi keunoe bak nyoe geuboh nan kalam cit, tapi kalam lafzi. Kalam lafzi, Allah Taala dalam taakui na, Allah na neupeugah. Peue neupeugah, "Amintum man fis sama'i ayyursila 'alaikum hasiba." Yakhafuna rabbahum min fawqihim. Nyoe tutoe nyoe na lam Quran nyoe, jitakot keu Tuhan, nyang Tuhan nyan di ateueh. Dan kemudian na jaminan Tuhan nyang na di langét hana tatakot, hana bri bala ateueh gata nyoe. Bak watée kalam nyang kadim, kalam azali, langét ka na. Watée kalam kadim, langét ka na jiwa. Ka na langét. Hanjeuet, meunyoe langét ka na dua po kadim, langét saboh, kalam saboh. Watée neukheun lé Allah Taala, "A amintum man fis sama," langét gohlom na. Neukheun? Ka, nyan toh langét. Nyan makna kalam lafzi, nyan toh langét. Oh, hana. Adak tu, "A amintum man fis sama'i" di dalam Al-Quran, toh langét. Nyan. Na cocok makna kalam lafzi ngon kalam lafzi. Hanjeuet, di hana cocok watée hanjeuet pakai Quran nyoe kalam Tuhan. Ada di Korea dah. Di mana undang-undang pun makna jih, bék mupok isi kalam lafzi ngon makna kalam lafzi. Meunyoe mupok hanjeuet. Pakon geukheun Quran kalam lafzi? Karena adalah isi nyang na dalam Quran ditunyok kepada saboh makna, hana beda ngon makna nyang na dalam kalam lafzi. Meumandang dijih punya huruf alif ba ta sa geukheun lafzi. Mengingat kepada dijih makna nyang ubé-ubé hana beda ngon makna kalam nyang bak zat, geuboh nan kalam. Man teuboh makna lé geutanyoe kira-kira jinoe, arah nyan ka na jinoe. Bak watée kalam Allah nyang nafsi, nyoe kalam nyoe arah nyan. Kon, pakon meunan gohlom. Nyan na kiban makna, nyan kiban makna jameun. Na jadi seumeutuhan patéh Quran itu. Sabat patéh Quran, itu janji makna-makna. Nyoe mandum mungkin keubahan nyang beutôi. Dah. Meunyoe meunan adalah akibat daripada ka taakui Allah hana le bak zat, maka deungon sendiri jih Allah kon jisim. Meunyoe Allah Taala jisim, ya kamalul inqisam, jeuet koh-koh. Nyan nyang ka geutanyoe kira-kira tapeulah taweuek lumpur, nyan adalah nyan jisim. Sedangkan adalah Allah Taala kon jisim. Pakon keu jeuet kon jisim? Karena bak Allah Taala hana teususun, satu. Kemudian yang kedua, wa yastalzimu nafyun nadhir lah fil uluhiyah, dan juga akan meurumpok sapeue teuk Allah Taala itu hana nadhir, hana banding. Hana banding Allah Taala bak teuntang hai uluhiyah, lagée, lagée, hana lagée. Pakon keu jeuet hana lagée? Karena hana bahan. Ban takheun, "Nyoe lagée pulen." Pakon lagée pulen? Karena na sama, pat sama putéh. "Nyoe lagée bola, pat sama bak bulat." "Nyoe Allah Taala lagée mata uroe, pat sama lagée deuh." Jeuet meunan? Hanjeuet nanggroe. Jadi meunyoe meunan, apabila Allah Taala hana kira-kira kasrah, maka bak Allah hanjeuet na model. Hana model bak Tuhan. Kon hanjeuet sa model. Meunyoe hanjeuet sa model, model na. Tapi kon hanjeuet sa model, model hana. Peue model hana, kaifiat geukheun. Bulat, panyang, runcing, kon, ubit, rayeuk, wie, uneun, miyueb, ateueh itu model. Duek, dong, éh, jak, itu model. Meunyoe nan bak Allah Taala hanjeuet lam le-le model, jeuet saboh model. Karena teujadi model bak bahan. Bunoe janji bunoe karena bèk na kasih, bèk na le, meunyoe na le keu na bahan. Man pakon keu jeuet meunyoe na bahan, jeuet meumodel Allah Taala. Karena jeuet model bak bahan. Teungku teurimong, jeuet model bak bahan. Jadi nyang bak ureueng nyoe tukang peugah kueh, geulipat keunoe, geulipat keudeh, geucukok meunoe, geucukok keudeh. Nyan peue kueh geucukok, peue bahan wék-wék. Bahan, ci pinah bahan geucukok keu karah, ci bukan. Ya, dan karena na bahan, maka na model. Allah bunoe janji hana bahan, napa ka model? Ka model, dong saboh model. Duek saboh model. Duek lagèe nyoe saboh model. Duek lagèe nyoe, duek lagèe nyoe saboh model tu kan. Jadi kalau laén model, model dong, model éh, model duek meunoe, model duek ateueh kursi. Meunyoe model duek ateueh kursi, kheun istiwa. Duek aki wék-wék. Kan nyata kui Allah Taala teuharah meunan peugah api, na model kan? Hanya duek. Man peue hana patéh Quran, ka meunoe. Karena kon lheueh neupeugah Arab neukheun lé Tuhan summastawa 'alal 'arsy. Gohlom sapeue ka neukheun, nyang buet nyan nyeunteuk istiwa dan kiban nyeunteuk Arab. Ada orang peugah, mau nyoe peugah ka teukri. Nyan meunan, kita nyoe meunan aku. Antum huköm lagèe jih. Meunyoe ureueng antum huköm lagèe laén, ya terserah bak ureueng jih aku. Meunyoe ka item antum huköm na model aku. Ha, ada dalam Quran pih, dia menulis, "Laisa kamitslihi wa huwas samiul basir." Meunyoe geutanyoe beuet adalah mukhalafatuhu lil hawadits. Hana sa Allah dengan alam. Kalimat hana sa Allah dengan alam, lagèe hana sa moto kira-kira 1,5 miliar ngon moto 150. Nyan hana sa akan laén, Teungku. Hana sa bak model. Model? Nah, Teungku. Jadi, makna hana sa Allah Taala kon hana sa model. Model hana bak Tuhan. Ateueh model. Miyueb model. Wie model. Uneun model. Dekat model. Jauh model. Nyang meunan bahasa Quran ini ya karim juga bakri. Hana ada mungkin ina, tapi kiban makna dekat. Sama dengan dia akan tuntut lazim akan nafi nadhir baginya Allah Taala. Na model, na potongan, na banding bagi Allah Taala pada uluhiyah. Hana model. Sudah, ini adalah dengan nafi kasrah fi dzat, Allah kon jisim, Allah hana model. Ban ka geukheun nafi kasrah fi dzat, ban ka takheun Allah ahad, bèk tapike adalah kiban Tuhan. Ban ka tapeugah Allah Taala ahad, bèk tapike pat Tuhan. Meunyoe ka takui Tuhan sidroe, hana teumpat, hana model. Geutanyoe nyang peugah Tuhan pasti ateueh teumpat nyan dan pasti lagèe nyan, mau tidak mau kita telah mengakui Allah Taala itu ada model, ada tempat, sama dengan hana langsung ka takui Allah Taala itu adalah na kasat, na taksir, bukan ahad. Maka lé wahdaniyah. Man hana lé wahdaniyah bakri ya. Terserahlah nyang pokok kon geutanyoe ureueng akui sidroe Tuhan itu. Wa nafyul kasrah fi sifat yastalzimu nafyan nadhiri lahu fiha. Meunyoe keunan nyang keudua, nafi kasrah bak sifeut, bunoe nafi kasrah bak zat. Jeuet zat Tuhan hana geususun dari, dari, dari. Dan kemudian sifeut Allah Taala juga hana teususun. Geutanyoe na teususun sifeut geutanyoe, jeuet keu teuga, jeuet keu carông, jeuet keu beurangkapeue jeuet, na susunan. Pakon teuga, ubena urat-urat normal. Pakon teuga, ubena suatu gohlom na cacat. Pakon lapée, karena na saboh urat nyang hana difungsi. Pakon leumoh, karena darah hana göt lancar. Tetapi di geutanyoe adalah Allah Taala nyang geukheun adalah ahad pada sifeut, maka juga muphom bakri, juga apabila nafi le pada sifeut Allah Taala, lazim juga nafi li nadhir lahu fiha. Juga hana banding, pakon keu jeuet göt bak geutanyoe meunoe, nyoe, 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 nyoe jalan. Göt bak Allah Taala, göt meunan. Toh contoh. Pakon carông, karena na meurunoe. Pakon Allah Taala carông, karena hana bangai. Nah, beda lé nyoe. Pakon Allah Taala teuga, karena bak Allah Taala hana lapée. Pakon geutanyoe teuga, karena si persiapan teuh. Pakon Allah Taala putôh, geutanyoe ka putôh teukoh, karena ka tapakai alat. Pakon Allah Taala putôh, karena Allah Taala peugöt keu ngon alat. Ngadum, ngadum, ngadum. Ha, jadi sama dengan lagi, meunoe itikeuet jelas tingkat dan bagah boh. Dan jituntut lazim lé karena bak Allah Taala hana kasrah fi sifat, maka lazim nyang bahwa u lazim nafyu nadhir, hana model baginya Allah bak nyang sifeut. Dan kemudian nafi kasrah pada buet, Allah Taala hana le bak buet. Ini tu lazim akan infirad-Nya Allah Taala dengan nyang buet. Sidroe Tuhan bak buet. Ini yo. Ini nyang padit droe na ureueng nyang geupeubuet sidroe keunan. Bèk roh. Bèk roh. Bèk roh gob. Hana ureueng nyang geupeubuet nyang bèk roh gob. Asai geupeubuet mandum roh gob. Nyan piôh mau dah di dong bunoe sidroe lom meu'èk kan. Cuba lah nangku. Karena lagèe nyan payah taturi dah droe dah. Nyan ila turi nangku bèk peugah na roh gob. Dah droe dah. Dah gob. Keuneuk ié bèk roh mata. Jeuet. Mata droe peugah. Meunyoe droe hana roh jih, tapi mata nangku. Ya, berarti mata pih gob nangku. Keumeuk deungoe bèk roh punyueng. Hana mungkin, nyoe nan punyueng gob. Kemudian keuneuk cium bèk roh idong, idong pih gob cit. Keuneuk jak bèk meugerak tapak troh meuseujid, payah, mata gob. Nyang droe teuh. Nyang ka troh keunoe nyang droe teuh. Ya, itulah. Pada peugah dah na gob sajan, masa tuboh gob sudah tajak bandum. Pakai kaki, pakai mata, pakai geulinyueng, bandum pakai. Sama dengan sampai bak tujuan pakai gob. Maka neutuléh di buku sinoe, lazim infiradnya Allah Taala dengan peue lazim, dengan dia nyabut, meunyoe nan lazim Tuhan sidroe, pakri meunyoe nan Tuhan, neudeungoe hana payah. Geulinyueng. Nyoe pakai geulinyueng deungoe gob. Keureuja hana payah pakai anggota, pakai anggota itu pakai gob. Bagaih teumulakai kan? Mata neukheun, nyoe gob pada boh teuh. Di nyang lewat teumu, nyoe gob teuh. Hana rhot até takheun gob kon. Até neupeutuh huköm lé Allah Taala uroe akhirat, soe keu saksi? Jaroe kan? Al-yauma nakhtimu afwahihim wa tasyhadu arjuluhum, mandum jaroe saksi, mata keu saksi. Lam undang-undang keuputusan di hakim, keu saksi saboh barang nyang dawa droe itu. Bèk lé droe teuh, droe saksi droe geulong. Droe saksi aneuk hanjeuet kan? Harôh saksi ureueng. Man meunyoe nyoe neupakèk saksi di Tuhan jaroe, meunyoe jaroe droe neupakèk saksi, berarti droe ureueng. Menandakan ureueng kon jaroe, jaroe kon ureueng. Nyoe, nyoe kan? Nyoe nyoe. Jadi, nyoe, nyoe hana ragu lé muka manoe. Jadi, meunyoe meunan, kuasa nyang neupeugah lé Allah Taala uroe akhirat dalam Quran teugambarlah bak geutanyoe kon droe-droe. Ha, kemudian, ateueh troh bak ujong pakri, apabila Allah Taala ahad di dalam af'al, infirad Allah dengannya kerja. Fala qasima lahu fiha, maka hana bahagian lé Allah Taala beunya padanya kerja. Nyoe biôh bantu nyoe, nyoe bantu nyoe, nyoe roh nyoe, bèk hana. Allah Taala neupeugöt lé teunaga keureuja peunegak nyoe biôh. Keumudian Allah Taala peugöt lé teunaga peulaén hasé nyoe. Allah Taala neupeugöt model lé teunaga ilmu hasé nyoe. Hana bak Tuhan. Pakri cit adalah Allah Taala keureuja deungon hana payah rôh gob. Pakon di Allah Taala neupeubuet deungon kareuna hana payah rôh gob, iéleumé nyang na bak Allah Taala kon kareuna ka gadai bodoh. Teuga nyang na bak Allah Taala kon kareuna leungkap susunan keujadian dan beuntuk tuboh badan zat. Teutapi semuanya bak Allah Taala itu hana. Meunyoe meunan, apabila ahad fi zat, pasti juga akan ahad fi sifat dan pula harus ahad pada af'al. Lam lhèe peue nyan kira-kira jih sidroe ateueh zat sidroe, sifeuet gob, buet gob, hanjeuet. Droe teuh na rôh gob, tapeugah soe ngon neupeubuet sidroe nyoe, nyoe pih kon. Nyang beutôi pakri. Takalon soe ngon peubuet, kalon soe peubuet. Pakri teupeue, takalon soe teupeue. Meunyoe nyang keureuja nyan Allah, sama dengan soe ngon neupeubuet Tuhan sidroe. Pakon ka na sidroe zat. Meunyoe nyang peubuet nyan geutanyoe, padub droe nyoe, ramé-ramé. Pakon ka na nyang geutanyoe, ramé-ramé nyoe. Meunan cit keumalan nyoe. Meunyoe na keusimpulan nyang bahwa geutanyoe peubuet lé ureueng laén lam droe. Padahai nyang tapeusindah bak jih gob geutanyoe hana ureueng baru peubuet. Sajan droe teuh. Kon di ureueng, nyan satu keanehan. Ka hana ureueng laén, ka jadi hana peubuet salah. Ka neutanggap hana soe. Padahai sajan droe leubeh raya ureueng umpan. Nyang bukti jih, jih geutanyoe singoh. Nyan kira hana itu, hai itu. Meunyoe na pakri cit, jeuet peubuet asai bak nyang hana soe, silakan. Meusidroe hana soe jih. Teutapi keuneuk mita pat nyang hana soe, bak lé Allah nyang langsung keu anggota geutanyoe disaksikan sendiri. Sudah. Kemudian inilah makna penjelasan syarah nyang ka dinyatakan lé Teungku wahdaniyah. Oh, tasimpul, salah satu daripada sifat Allah Taala yaitu wahdaniyah. Wahdaniyah nyoe merupakan tergolong dalam sifat salab, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah. Nyoe limong boh sifat nyoe adalah sifat salabi. Makna sifat salabi kon sifat nyang hana bak Tuhan. Teutapi limong boh sifat nyoe adalah sifat nyang na bak Allah Taala, teutapi makna limong boh sifat nyoe jitunyok peue teuma nyang hana bak Tuhan. Itulah peue teuma nyang hana. Maka geukheun sifat salab. Walaupun istilah nyang biasa tapeugah sifat tulak lawan. Nyoe cit. Tapi meunyoe taboh makna sifat tulak lawan, lagèe muphom basa Aceh, nyoe han göt keunong. Watèe trôh bak kudrah teuga, itulak, tulak leupah. Watèe trôh bak ilmu carông, itulak bodoh, ka dua itulak nyan. Meunyoe meunan makna tulak lawan. Peue cit makna tulak lawan? Makna sifeuet limong boh nyoe keu hana. Qidam hana awai. Maka hana seumeulheueh. Qiyamuhu hana meuhajat. Mukhalafatuhu hana sama. Wahdaniyah hana meuleueng-leueng. Kudrah kon hana lapée. Seubut. Jadi, watée trok bak kudrah, keuneuk peusabét peue nyang na bak Tuhan. Tuhan adalah soe? Zat nyang na kudrah. Artinya, Allah na. Peue nyang na? Na qidam, na kudrah. Na iradah, na kira-kira program. Na ilmu, na memang pengetahuan. Na deungoe, na keumalon, na meututoe, na udeb. Sedangkan limong peue jih kon jitunyok keupada peue laén, jitunyok qidam, hana awai. Baqa hana akhé. Mukhalafatuhu hana sama. Qiyamuhu hana meuhajat. Wahdaniyah hana meuleueng-leueng. Sedangkan jih adalah sifeut limong peue nyoe itulak lé jih hana bak Allah Taala. Soe peugah Allah Taala hana awai, yoh gohlom na Tuhan, na ilôn hana. Qidam. Meunyoe geutanyoe peugah, karena geutanyoe nyang jeuet tangieng qidam. Peugah lé Quran, soe peugah Allah Taala hana awai? Huwal awwalu. Soe peugah Allah Taala hana seumeulheueh? Qidam, karena Allah baqa. Soe tunyok Allah Taala hana seumeulheueh? Droe Quran sendiri, yaitu adalah kira-kira jih wal akhiru. Meunyoe meunan, keudali Allah hana awai, keudali Allah hana seumeulheueh, keudali Allah hana sama, keudali Allah hana meuhajat, keudali Allah hana meuleueng-leueng, peue keudali? Asoe lam kitab? Kon. Peue cit keudali? Droe neututoe Allah. Allah, lôn kira-kira hana awai, droe neupeugah. Lôn hana seumeulheueh, droe neupeugah. Lôn hana sama, droe neupeugah. Lôn hana meuhajat, droe Allah peugah. Lôn hana meuleueng-leueng, droe Allah peugah. Nyan keudali limong boh sifeut nyoe dali naqli. Kemudian, teutroh dali naqli, neupeugah lé neupeugah kitab, neupeuphom deungon dali akli, teuma. Neupeuphom deungon dali akli. Meunyoe meunan, dali naqli untuk keu nyak pasti na bukti. Dali akli untuk nyak tamaklumi bukti nyang ka lheueh na. Sehingga geukheun lam kitab, yaitu mengisbatkan zat Allah. Peue makna mengisbatkan zat Allah? Tapeusabét zat Tuhan, tapeusabét sidroe Tuhan, tapeusabét adalah carông Allah, tapeusabét, tapeusabét, tapeusabét. Geutanyoe tukang peusabét, pakon tapeusabét? Pakon taakui na? Meunan hana. Nyak? Nyak na? Kon. Pakon taakui na Tuhan? Nyak na? Kon. Peue cit? Pakon taakui Tuhan na? Kiban nyoe beutôi? Karena na, kon nyak na. Na Tuhan kon ngon maku tanyoe, na maku baik Tuhan. Pakon taakui Allah carông? Kon karena nyak carông. Pakon maku sidroe Tuhan, nyak sidroe, hana roh ureueng. Peue cit, pakon taakui Tuhan sidroe? Karena sidroe. Soe awai sidroe mengakui sidroe? Yoh gohlom na sapeue, Allah ka sidroe. Allah nyang na, alam sapeue na, tapi neupeugah, "Lôn ahad." "Qul huwallahu ahad," lôn sidroe. Nyang watèe neukheun lé Allah Taala lôn sidroe, peue na laén bak Tuhan? Laén bak droe Tuhan peue na? Sapeue tan. Soe peugah droe nyan sidroe? Sidroe. Teuka geutanyoe, akui sagai Teungku. Jadi jeuet ureueng Islam beutôi Teungku. Pakon ureueng mukmin beutôi? Barang na geuakui na. Aneuk bak Allah Taala hana, neupeugah lé Allah Taala, "Lam yalid wa lam yulad" Teungku. Teuka geutanyoe meuakui hana, maka beutôi. Di Allah neupeugah hana aneuk, di awaknyan peugah na aneuk Tuhan. Nyang salah. Nyang nyata salah. Kabeh, kabeh adalah syarah nyang neupeugét deungon dali wahdaniyah. Lôn rasa le nyang kira-kira nyang ingin Teungku keuneuk ulang kembali dalam pertanyaan. Kon ka tapiôh nyang keuneuk. Baik gadôh sasaran mak tanyong tu. Nah, nyang inan pat nyang ulèe dilengkapi. Ha, baca. Nafi kasrah fi'il af'al. Benar? Nafi kasrah fi'il af'al beserta ayat 3 nyan, Allahu khaliqu kulli syai'in. Betul. Karena ayat nyoe adalah, "Wa nafyul kasrati fil af'al yastalzimu infiradahu biha bila qasimin lahu fiha, Allahu khaliqu kulli syai'in." Deungon kareuna nyoe taakui hana le bak af'al. Buet Tuhan na, tapi hana le buet. Nyoe salah pula muphom takot, kon hana le peue ata neupeubuet. Hana le buet. Meunyoe hana le buet, buet bak peujeuet hana le. Peue ata nyang ka neupeujeuet, nyoe hana jadi keu hana le. Meusidroe ureueng tok hana aneuk. Peugöt ureueng, peugöt eungkôt, peugöt binatang laén, peugöt laôt, nyan mandum kon sijai buet. Kon makna hana le buet Tuhan, nyan kon hana le buet Tuhan, hana le beukah buet. Beukah buet sijai, teutapi peubuet sigoe. Meunyoe nyan peue makna? Ubena asoe nyang makhluk sigoe neupeujeuet Tuhan. Hana dua goe peujeuet. Peue ata nyang meutahap, kon nyang meutahap peujeuet. Peue cit nyang meutahap deuh. Meutahap deuh peujeuet. Ya. Kiban neupeudeuh meutahap, kiban teupeu. Nyoe uroe nyoe barô jeuet peuteubiet uroe nyoe. Meunyoe barô kira-kira ka geuseuti, ya, cara ureueng geuseuti, barô ka geuseuti. Hana, paléng-paléng nyang ka carông, uroe nyoe phon geuseuti, tiga surot teuk lagu. Nyan carông. Meunyoe lusa uroe raya geuseuti, hana carông ka dipike, uroe sie pasti keureubeuen geuseuti, geuseuti, geuseuti. Jadi nyoe na, hana geuseuti bak uroe laén, geuseuti bak uroe nyoe, kana uroe nyoe ureueng peureulèe lagu. Meunyoe meunan, di Allah Taala neupeujeuet sikali jalan. Ubena tiga peujeuet. Maka geukheun teuk hana le bak buet. Teutapi buet nyang neupeugöt di Allah Taala tiga peugöt, ubena buet akhé peugöt deungon tiga. Kiban tapeugöt akhé peugöt deungon tiga teupeu. Karena peugöt keu alat. Meunyoe tanyoe hase tapeugöt tiga teupeu. Kiban tapeugöt teuma tiga. Tiga ngon tapula padé ngon tiga nyan takoh cocok teupeu. Barangkajan nyang teupah teupeu. Teutapi tanyoe pajan tapula, tapreh trok ie, pajan takoh, tapreh trok teupeu. Di Allah Taala tiga neupeugöt. Barang kreueh ngon barang leumiek. Aneuk batèe ngon ie, nam tahang neupeugöt Tuhan. Tiga. Meukiban neupeugöt barang kreueh ngon leumiek, karena alat keureuja meuklèh-meuklèh. Ya, meunyoe keureuja ngon alat. Meunyoe keureuja kon ngon alat, ibu. Teupatah iduek keureung nyang na bak capli. Antara keureung bak ujong capli ngon ureueng, ngon keureung bak urang bak capli, na meutahan jeuet. Tiga, dua, pameh, adakah teupatah phon? Hana nyoe. Tadi saka kira-kira jeuet ubé boh sigoe mamèh mantong mantong. Hana mawai inoe, mamèh nyoe. Pakon? Karena mamèh jih kon keureuja, mamèh jih sifeuet. Sifeuet droe jih mamèh nyoe. Ya Allah Taala keureuja itu sifat lah. Meunyoe nyan karena sifat Allah Taala adalah kon karena keureuja dengan pegawai, kon keureuja dengan alat, maka dengan sendiri jih ya Allah Taala hana tahap bak keureuja. Inilah geukheun kira-kira dituntut lazim akan infirad Allah Taala dengan hana qasim laha. Pakon keu jeuet ujong jih? Karena adalah Allahu khaliqu kulli syai'in. Karena Allah nyang peujeuet. Ubena buet Allah peujeuet. Andai lé buet neupeujeuet lé Allah Taala, pat deuh? Buet nyang ka neupeujeuet pat deuh, bak Tuhan deuh peue bak makhluk? Kiban. Allah ka neupeujeuet buet. Ubena buet nyang ka neupeujeuet buet lé Tuhan bak droe keunoe. Sehingga jeuet takheun nyan droe Tuhan peujeuet, nyan peujeuet jeuet takheun, nyan meunan. Allah peujeuet buet. Pat jeuet? Tak mungkin, karena takluk kudrah iradah kan nyoe. Meunyoe meunan, Allah peujeuet buet. Buet nyang ka deuh, buet nyang ka jeuet, nyan bak buet nyang ka jeuet, nyan kon Allah nyoe. Pakri cit Allah peujeuet. Bak buet nyang ka jeuet, hana Tuhan nyoe. Meunyoe bak buet nyang ka jeuet na Tuhan, jadi neupeugöt bak kayèe lé Tuhan, sajan bak kayèe. Ha, nyoe pahala dia tu. Ban hana keu Tuhan bak-bak kayèe nyan, bak-bak kayèe nyan hana. Pat cit Tuhan, neungieng, neupeudeb, neujaga, neupeuseulamat, cit na. Nyan nan sajan bak kayèe nyang ka jeuet, hana Tuhan. Balek, Allah peujeuet ceumeucue. Peujeuet ceumeucue Tuhan. Bak barang nyang gadôh bak jaroe ureueng laén, kadang-kadang ka geunijik eungkôt sie, nyan bak eungkôt sie geunijik lé ureueng laén, nyan hana bak jeuet buah lam Tuhan. Nyoe meunan, takheun, meunyoe na Tuhan, takheun keupeue neucok atra lôn, kon lôn deungoe. Tuhan cok. Kok payah deungoe meunan ko? Ha. Nyoe pada peugah nyoe ka hana ureueng nyang beuteh. Jadi meunyoe Tuhan cok, lôn anggab gata, meunyoe baru poh sigoe, lakèe meu'ah ngon Tuhan. Baru poh droe, kau meunyoe beda ke? Jadi, nyoe nan, deuh buet kon bak Allah, karena deuh buet itu asal kerja. Asal kerja adalah kon adalah ureueng kerja. Tapi setiap ureueng kerja itu, ureueng kerja geukheun muasir. Ureueng nyang beri bekas. Kemudian adalah na asal. Kemudian adalah tempat deuh, asal jih. Itu kira-kira jih na taksir. Allah muasir, kerja Allah na taksir, kemudian baru takalon asal di leumah. Allah peujeuet buet, kayèe putôh. Allah peujeuet buet, kemudian ureueng carông. Allah peujeuet buet, ureueng kaya. Iho di asal. Meunyoe nan, karena Allah Taala memang hana sifeuet ramé-ramé bak buet. Bukti deungon dali adalah nakli bakri. Allahu khaliqu kulli syai'in. Atau kira-kira bak ayat nyang laén, wa huwa khalaqakum. Nyoe Allahu khaliqu kulli syai'in, neuneuk peugah ubena buet sidroe di depan. Deuh buet, nyan kon Tuhan nyang deuh buet. Pakri cit nyan adalah asal keureuja Allah. Ada syai' nyan juga. Meunan? Syai'in, ha, syai'un hana roh Tuhan. Syai'in nyan ada dua, ada syai'in mausuf dan syai'in Sama, bandua pun. Bandua pun roh. Karena Allah Taala. Syai'in nyan, syai'in qadim. Kon, syai'un hana roh Tuhan. Syai'in nyan kan wujud. Syai'un jeuet nyang syik nyan makdum, jeuet nyang syik nyan maujud. Peugadôh barang nyang kana, nyan syai'un bakri, ada, soe peugöt? Tuhan. Peuna barang nyang gohlom na, nyan syai'un, soe peuna? Tuhan. Keumeung makna. Syai'un hana roh Allah Taala, karena meunyoe roh Allah, wa huwa ala kulli syai'in qadir, masuk, peugöt droe-droe. Jadi, syai', dalam kalimat syai'un hana roh. Pada syai'in maujud, maujud dari mana? Makdum dan hadir. Hana peue-peue, hana peue. Maujud na dua, na? Ha. Maujud na dua, maujud. Maujud qadim, maujud hadir. Barô mungkin syai'un hana roh Allah Taala, na roh qadim. Syai'un hana itamong Allah, na roh qadim. Kan kiban mana ada, kiban dapat pahami dari kalimatnya, hana itamong. Hana, karena dalam kalimat syai'un hana roh. Karena mana syai' maujud, maujud kan na dua. Kan nyan tu. Syai'un hana roh. Buat hana roh. Hana roh qadim. Hana roh Allah, hana roh. Meunyoe hana roh Allah, hana roh qadim. Tinggai. Ini horok itu yang kalimat wajib syai'un ni hana roh Allah. Benar? Hana roh qadim. Udah iradah hana roh, hana takluk bak wajib. Wa huwa ala kulli syai'in, hana roh syai'un, hana roh Allah. Betul, nah, betul. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kudrah iradah hana takluk bak wajib, mustahil. Nyan. Beutôi. Nyan, wa huwa ala kulli syai'in qadir, jika meunyoe kudrah syai'un. Soe syumul? Syumul kepada qadim dan hadir. Nyan na dalam, jadi bukan dalam. Ini bukan menurut dia. Jadi bukan dalam ke, Bang? Ya, tidak ada syai' yang itu maujud. Wa yalzimu alaihi annahu ta'ala khaliqu dzatihi wa sifatihi wa ujiba jawabain. Ya, meunyoe roh masuk droe-droe bukan, ya, bukan meunyoe roh. Kan dia peugah nyan kira-kira itu. Mana syai', mana syai' kan bisa jadi. Meunyoe roh nyan sama dengan meunyoe roh syai', oh, roh droe-droe. Maksudnya nak jawaban. Nak pertanyaan, ini kan bisa. Mana syai'? Ciri-ciri di dalam. Jadi bukan dalam. Ya, ada syai', yaitu maujud. Ya. Wa yalzimu alaihi annahu ta'ala khaliqu dzatihi wa sifatihi. Sebab apa? Wa ujiba bijawabain. Ya, ya, ini pertanyaan. Ya, yang ini lagi. Dia guna pertanyaan. Ha, ya, ini nanti. Ya, cuba kita urut. Anna syai' amun makhsusun. Ya, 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 itu ya. Kalau kaji ada berapa tu? Anna syai' am makhsus. Jeuet. Tadi jeuet. Jihadi. Jihadi. Dia nak am makhsus, amputasi. Meunyoe kheun am makhsus sama dengan dijih, meunurot lahé roh teungku, tapi dijih ka takhsis, teungku takhsis. Kan kutunjukkan dalam. Am makhsus di bawah aku. Urida bihi khususun. Ya. Li syumulihi al-qadimu wal hadisu. Wa kharajal qadimu minhu. Ya. Nyan jawaban tu. Nyan arti pertanyaan tu, nyan kan jawab. Ya. Tanyong beutôi, tetapi kira-kira dia dijawab sama dengan kon meunan makna. Iteubiet. Iteubiet tadi. Hai, iteubiet tadi. Soe tukang teubiet? Nyang jeuet keu alat mukhasis tau. Nyang bèk tapeugah teungku tukang alat mukhasis. Teungku hana jeuet teukeuli. Jadi, teungku neupeuleumah teuh alat takhsis. Mungkin kutroh nyoe. Jawaban nyang keudua, anna murad syai'an. Nisa'u. Ka. Artinya, al-muradu fala yadkhulu fihi al-karimu li'annahu laisa muradu wa yadkhulu fihi al-'am aidan. Ya, ya, ya. Ya, ya, ada dua kali pun. Itu mudah maksudnya, mudah maksudnya. Jadi, kalimat khaliqu syai'in nyan, hora itiyoe watèe jih keu jubit tadi. Bagaimana? Hora itiyoe. Nyan nyang ka neupeugah di dalam nyoe. Nyoe teubiet, ha? Ya. Hana roh. Hana roh kadim. Hana roh kadim. Itu setelah lahé lafaz nyan, hora itiyoe. Ha, sama kan. Meunyoe kheun am makhsus, kon bak hinan am ngon nyan takhsis nyan jeuet. Di satu sisi jih ayat amon, di satu sisi ayat takhsis nyoe sagai meurumpok. Jih keu jih keu mudai, jih keu mudai alif. Teuntèe jih keu mudai, mudai alif. Laén, jih keu ayat am, takhsis. Adakala jih keu alat takhsis ayat nyang laén, adakala nyang jih keu takhsis itu hadis. Jadi, dalam ayat nyan ham meurumpok takhsis. Benar? Dalam ayat nyan ham meurumpok takhsis. Dalam kalimat kulli syai'in nyan ham meurumpok. Boleh jadi meurumpok. Kalimat syai'un adalah Allah. Benar? Kan khaliqu itu kan kira-kira ke tempat takluk. Tempat takluk kudrah iradah. Meunyoe syai'un nyan tapeuumum troh bak wajéb, sama dengan tempat takluk kudrah iradah keunan bak wajéb. Nyan bak droe hana dalil ju. Bèk lé dan ita ateueh ayat laén nyang jeuet keu alat takhsis. Bak droe hana jeuet. Meunyoe tangieng kira-kira wa huwa ala kulli syai'in qadir, sama dengan Allah Taala apa saja sanggup, kalimat apa saja itu adalah syai'un nyan payah taakui, adakala syai'un qadim, adakala syai'un hadis. Tetapi adalah syai'un wa huwa ala kulli syai'in qadir, yaitu bak kira-kira jih bakri. Bak kheun ala kulli syai'in qadir, kudrah iradah hana takluk bak wajéb mustahil. Pakon jih hana takluk kudrah iradah bak mustahil dan bak wajéb, adakala tuka hakikat, adakala tahsilul hasil. Nyoe nan syai'un itu adalah pre khaliqun. Apa ini? Nyoe bak droe dalil. Hana payah roh laén. Kali nyan, dalil akli. Nah? Nyan, nyan. Ka, tauhid hukum, tauhid hukum. Hukum syarak, hukum akal. Tauhid punya hukum syarak tu. Dari kalimat ke ayat dia, itu taksis kepada kalimat itu. Nyan kepada kulli khaliqu ngon qadir, khaliqun sama dengan peunjeuet, qadirun yaitu meuikat kudrah, sama dengan kudrah adalah salah satu daripada sifat Allah, meuikat ngon mungkin, dan Allah Taala adalah nyang khaliq. Meunyoe meuikat Allah Taala juga roh dalam syai'un, hana mungkin kira-kira qadirun tapeuumum, pakon karena qadirun ka tamaklum, yaitu Allah Taala hana takluk kudrah iradah bak wajéb mustahil. Pakon hana takluk kudrah iradah bak wajéb? Ah, kembali, peue makna wajéb? Ma la yutasawwaru fil aqli adam. Cit dalam posisi na. Meunyoe memang takluk kudrah iradah untuk peuna, tahsilul hasil. Dalam takluk ka lheueh na, sama dengan peuna. Meunyoe takluk bak mustahil, sama dengan meutuka hakikat. Neuteupeue lé Allah barang nyang hana, kenyataan ka takluk kudrah na. Maka meunyoe na kudrah iradah, hanjeuet takluk bak mustahil dan hanjeuet takluk bak wajéb, kon dalam artian keu hana takluk leumoh Tuhan. Nyan keuh nyang tanda teuga. Meunyoe takluk bak wajéb, itulah tanda leumoh, pakon hana yum geubuet. Karena makna leumoh dalam tauhid kon leumoh dalam fiqah. Leumoh dalam fiqah han ék geubuet. Leumoh di dalam tauhid ka meunan teubatas buet. Nak leumoh dalam tauhid ni. Allah hanjeuet leumoh. Peue makna? Tuh hai buet aku, teubatas buet. 24 sagai buet, leubeh banyak na. Nyan geutanyoe manusia itu mandum leumoh, carông geubicara, tapi 2000 peue carông, 2000 sa hana. Itulah keu leumoh. Itulah keu gaté. Jadi, meunyoe neutanyong, hora teubiet ala kulli syai'in qadir, rot droe. Rot droe pih teubiet, cuma kon ngon mantong. Karena untuk jeuet ditakhsis, adakala ditakhsis bil nutq, adakala ditakhsis dengan mafhum. Jeuet ka ada takhsis. Ka terus. Itu kan tanyong tu. Teungku nyang laén. Lôn tanyong nyoe, lôn dapet tuan. Oh, awak ada bunoe kah, ada tuan lé, cuma lôn tanyong. Ai, meunyoe hana, hana pun, biji ji ni. Itu biji ni. Tapi kadang-kadang nyak baru ni. Nyak baru. Nyoe lôn tanyong lé. Saboh. Nyang keudua, kadang-kadang bak ujong tu, ka lheueh dah nyang bak ujong tu. Oh, jadi bèk. Artinya, apa makna? Buet geutanyoe bèk kira-kira jih lôn tuan kheun, teungku, hajat nyang tanyong teungku hana udah peubeuréh. Nyang bèk. Pasti cit nyang hana sesuai, tanyong. Ku hana jih ubena pertanyaan sempurna dan jawab, kan? Tetapi peue cit supaya bèk na antara penyampaian dengan penerimaan na macam kira-kira garis pisah. Bèk na ragu. Sudah, nyoe hana lé, talanjut deh. Ya. Ya. Lahé sagai nyang hana peugah. Dimana Allah Taala inan wahdaniyah, peugah. Sementara bantu Allah bersifat tidak. Iban? Bersifat dengan tidak. Ya. Artinya, Allah itu lengkap dengan kadim. Umpamanya, peugah tiga, nah, istilah dunia kali. Jadi, pun lagi supaya dunia kan tiga tu. Artinya, ada zaman yang tidak ada perbuatan. Dia karena apa? Dia karena perbuatan telah disediakan satu kali. Jadi, umpamanya benar, hukum ada tidak bak sifat Allah. Karena apa ada? Karena zat, karena sifat Allah, bak af'al itu kan juga tiga. Cuma lain. Lagi yang kena lam ilmu Allah, lain macam yang kena lam ilmu Allah lain. Yang lain, yang buat tadi, yang kena buat dengan dia, dia buat lain. Sudah. Nak phôn daya Teungku. Allah ka lheueh neupeugét, sama dengan ka lheueh neupeugét lé Allah Taala, sama dengan lagi meutinggai teubiet-teubiet droe, ka hana lé Allah Taala, hana lé bak kamoe, Teungku. Tahu na, Teungku. Allah neupeugét, peue atra neupeugét? Neupeugét buet, neupeugét pajan jeuet buet, neupeugét peue sabab jeuet buet, neupeugét kiban beuntuk jeuet buet, kan? Apa dia pandai piôh? Neupeugét ka. Artinya, kon buet-buet mantong bak Allah Taala, iradah. Iradah na, peugét pajan, mesti kan kena. Na iradah, peugét kiban. Sama dengan iradah itu meuikat ngon ilmu. Lé Allah Taala neupeugét, neuteupeue jih lahé bak 2020, meunyoe gohlom tuwoe 2020, hana iradah lahé. Meunyoe gohlom meusapat ngon Teungku Puléng, gohlom iradah beulahé. Meunyoe gohlom lagèe model nyan, hana iradah beulahé. Meusigoe sép pih hana peuribot Allah Taala. Meunyoe lagèe Teungku tanyong nyan, sama dengan jih meupiôh teuh teupeu ilèe tinggai teubiet-teubiet keurawan nyan nyoe. Tapi nyoe kon. Karena adalah kerja Allah, kerja peujeuet ateueh sesuatu, demikian pula peujeuet pajan lahé sesuatu, demikian pula peujeuet kiban benda itu lahé, demikian peujeuet peue sabab jih lahé. Itu sekali jalan bukan Tuhan. Nyang dalam terkumpul, hana deh. Nyang bukti ka lheueh neupeugah tiga, "Alastu birabbikum," dan nyang Tuhan ka hana di luwa daha. Ureueng nyang bak watèe nyan, ureueng nyang dudoe bacut teuk, aneuk miet nyang di malam lahé, neutanyong, "Alastu birabbikum?" Qalu bala, ka lheueh jaweueb. Karena bak watèe "Alastu birabbikum," bandum ureueng zuriat Adam geupeubuet lé Tuhan. Neutanyong, "Nyoe lôn Tuhan?" Qalu bala. Nyang jaweueb bala nyan kawan. Nabi Adam, buet aneuk miet nyang lahé teuk. Keu aneuk miet nyang lahé teuk, maka na jih. Maka ureueng nyoe gohlom na. Jadi, nyan di ka neupeujeuet, buet lagi. Jih neupeujeuet, pajan deuh. Jih neupeujeuet, kiban deuh. Jih neupeujeuet, pat deuh. Maka, adak jôh sesuai dengan ilmi, lagèe nyan lah iradati, lagèe nyan lah kemudian taksir kudrati. Makna tiga peujeuet tu. Benar? Makna tiga peujeuet dengan lagèe penjelasan tu, lagèe-lagèe cara tafsir. Kon, makna tiga peujeuet, Allah Taala neuseumeujeuet hana zameun. Pakon keu jeuet Allah Taala neuseumeujeuet hana zameun? Karena nyang seumeujeuet hana meuikat ngon zameun. Karena Allah Taala peujeuet hana meuikat ngon zameun, karena Allah Taala hana rôh lam zameun. Geutanyoe taseumeujeuet meuzameun, beungoh. Pakon? Karena geutanyoe nyang tukang seumeujeuet na zameun sajan. Bukan, terus beutôi lom jeuet. Allah Taala taklok kudrah iradah Allah Taala bak sesuatu itu pun Allah kadim. Mantap uroe kana lagi. Kana lagi. Watèe seumeujeuet deungon peue nyang kadim, kana mantap uroe? Oh, kadim seumeujeuet. Apa ni? Golom na kamu. Jadi, nyan keuh, maka tok, nyan keuh hana zameun bak Tuhan. Meunyoe watèe peujeuet hana zameun, keunong zameun jinoe, nyan keuh seumeujeuet ngon zameun. Pasti cit adalah barang nyang geupeujeuet lé Tuhan, keunong zameun. Kan seumeujeuet lam zameun, peuneujeuet keunong zameun, ubé buet. Karena peuneujeuet itu makhluk, dan zameun itu sifat alam. Nyang hanjeuet na zameun bak Allah. Pakon keu nyang hanjeuet na zameun bak Allah? Karena Allah Taala itu adalah hana keunong ngon zameun. Dan Allah Taala hana meuikat ngon zameun. Pakon? Karena wujud nyang zameun adalah deungon peujeuet nyang alam. Allah na seumeujeuet kira-kira jih kon lheueh neupeugöt alam barô na seumeujeuet. Meunyoe lheueh neupeugöt alam barô na seumeujeuet, sama dengan awai-awai Allah hana buet. Hana kadim buet Tuhan. Bang ujong teuh, hana baka meunan ka neupeujeuet sigoe, hana buet lé niko. Na niko. Karena buet Allah Taala kon peujeuet, pasti cit peujeuet neujaga barang nyang ka jeuet. Karena teuka simpul buet Allah Taala dalam barang nyang gohlom na, neupeuna. Barang nyang ka na, neupuwoe bak hana. Barang nyang ka na, neujaga ateueh na. Barang nyang gohlom na, neujaga ateueh nyang kota nyang na tinggai nyang hana buet Tuhan. Hana lé. Padub na buet. Bak barang nyang ka na peue buet, neujaga na. Bak barang nyang gohlom na peue buet, neujaga ateueh hana. Keu buet. Kiban hai keu buet. Nyoe droe lôn peuduek hinoe peue buet, neujaga bèk teuma-teuma leumo kan. Nyan buet. Nah, macam nyoe. Jaga hana buet nyoe. Macam tu peue buet nyoe. Kon jaga bèk teuma. Jaga ubit barang nyang dalam beuteubiet. Nyan ka dapat macam-macam teuma. Peugadeh barang nyang ka na. Jih macam tu jaga bèk troh na nyoe. Nyoe lah kerja nyoe. Sudah. Singkat kata, meunyoe peubuet deungon alat, lé buet. Nyan nyang mangat. Meunyoe peubuet deungon alat, lé buet. Iban peubuet, pakon dan peubuet, dibantu lé ileumèe meunan peubuet, dibantu lé iradah lagèe nyan peubuet, dibantu lé jih. Sama dengan meunyoe tangieng lé geutanyoe jih, lé peubuet. Pakon dia lé peubuet, alat, peubuet, nyoe lam jaroe nyoe sép lé peubuet lam. Lam jaroe lam seudiyi, nah, nyoe sép lé. Pakon ék jih, dibantu lé lé buet. Bantu ngon, dibantu lé urat bacut, dibantu lé göt bacut, dibantu lé hana kaku jalan bacut. Sehingga ék peubuet. Ya Allah Taala hana nyang pandai lé. Sabab peubuet Allah kon ngon alat. Meunyoe peubuet Allah Taala deungon alat, dalam alat ka na barang. Di Allah Taala peubuet kon deungon alat, sama dengan bak Allah Taala hana barang. Meunyoe hana bahan bak Allah Taala bak zat, sama dengan hana bahan juga bak af'al. Geutanyoe karena dalam zat na bahan, maka dalam af'al juga sama dengan timbul bahan, maka jeuet lé. Kiban tu, kalau hana talanjut lagèe bicara uroe. Fa hadhihi sittu sifatin, al-ula nafsiyah wa hiyal wujud, wal khamsah ba'daha salbiyah. Maka ini semuanya dari permulaan sampai inoe itu sudah sittu sifatin. Nam boh sifat. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah. Dari pertama kali di permulaan, di permulaan kitab sampai ngon inoe, ka lheueh na penjelasan nam boh sifat. Bunoe di permulaan, neupeugah lé Teungku sebagai pengantar acara, geutanyoe beuh lé lebu pada mulia 12, baru tabeuet nam boh sifat. Dak ka kona ni, nam boh sifat baru. Jadi ka sithon baru nam boh sifat. Takheun ka sithon nam boh sifat. Beuet padum? 12. Nah, terus sibuleuen ureueng beuet bak dagang kan. Ka sithon peubeuet gohlom jeuet. Ureueng dagang 12 uroe, 12 uroe geubeuet, 12 geubeuet, na nyang malém. Apa susah dia gohlom jeuet? Tapi kan sithon, kan? Ka sithon di kamoe, sithon kan memang ka le 160 uroe, tapi baru beuet 12. Jadi, hana uroe nyang itu. Ada kena kira-kira lah, uroe nyoe tapi dia betul kan? Dalam hal uroe nyoe ka paling ringan tu. Karena tapi minggu pertama uroe nyoe na halangan. Lah pakat cok minggu lam mungkin ya. Padahai uroe nyoe kan minggu dia minta kursi je tu. Siuroe dah lingka sama dengan sibuleuen kadang. Nyoe nan terjadi kesebenarnya bakri. 12 buleuen, 12 go tabeuet, baru penjelasan. Nah, bèk takheun 12 buleuen tu. Beuet 12 go. 12 go. Padum droe na ureueng jeuet 12 uroe beuet beuka malém. Hana tu. Hana, mereka tahu hana. Jadi Rasulullah begitu pun wahyu jeuet jeuet. Ha, nyang tanyoe hana ureueng tu. Kan? Bèk dikeujot dalam jeuet kamoe. Nyoe teukeudi ban 12 go, ulèe nyoe sampai ulèe jeuet padum na hadir. Tapi lhèe beuet ulèe jeuet hana troh inoe. Watèe beuet inoe hana troh idéh. Dah kurang lah padum go teuma keunoe na meusiplôh keunoe. Leubeh inoe hana jeuet sampai hana jeuet. Maka inilah kira-kira sudah enam segala sifat. Tidak wujud, qidam. Kemudian lam nyang bawah nyan putra, yaitu al-ula nafsiyah. Yang pertama daripada enam itu adalah diberi nama dengan sifat nafsi. Ini adalah sekadar nama, tapi dia itu sifat. Dan kemudian toh sifat yang pertama geuboh nan nafsiyah, yaitu satu wujud, wal khamsatu ba'daha, sedangkan lima sesudahnya wujud, adapun lima sesudahnya sifat nafsiyah, itu diberi nama dengan sifat salbiyah. Artinya, sifat yang pertama wujud nan jih adalah nafsi. Yang penting sifat peugah na hana zat. Hana peugah kiban zat nyan teuh na, dan hana peugah peue nyang jeuet na bak zat nyan. Jadi peugah droe zat. Lé wujud ditentukan adalah na Tuhan. Lé qidam baka mukhalafah wahdaniyah jibeureutèe kiban na. Contoh ulang. Lé wujud ditentukan na hana Tuhan. Nah, sesudah taakui na Tuhan dengan sifat wujud sesuai dengan ilmu yang dalam kitab, nanti ada sebut Al-Quran juga pada mutu. Lalu kemudian belum cukup sesudah mengaku na. Tetapi lé lingkup neutamah adalah yang kedua, kiban yang kedua, kiban na nyang ka na. Meunyoe nan wujud untuk menentukan na, qidam baka mukhalafah qiyam wahdaniyah untuk menyatakan na nyang ka na kiban. Kiban na nyang na bak Allah. Maknanya bakri, na nyang na bak Allah kiban na. Kon Allah nyang ka na kiban. Nyoe jeuet. Keudua ulang. Geutanyoe tateupeue Allah na, tapi wajéb tateupeue pula na nyang na bak Allah kiban. Nyoe wajéb tateupeue. Tetapi Allah ka yakin na, dan geutanyoe ka tateupeue kiban na. Nyoe na tacok sigoe Tuhan nyang ka na dan ka tayakin nyang ban na kiban. Nyoe geutanyoe. Nyoe nan, dan neuseutôt Allah nyang ka na dan syarat-syarat na bak Tuhan ka leungkap, kiban. Artinya, Tuhan nyang ka na hana sa, hana meuhajat, hana bileueng-bileueng, hana awai, hana dudoe. Dan nyoe, nyan Tuhan nyan kiban. Kiban droeneuh nyan. Ha, nyoe geutanyoe. Nyang geuyue pakri cit, Allah na, kiban na nyang na bak Tuhan. Kon kiban Tuhan nyang ka na. Beda kiban Tuhan nyang ka na ngon kiban na nyang na bak Tuhan. Na nyang na bak Allah payah meuteupeue, pakon? Karena bèk sa na ngon na bak laén. Ha, bak ureueng peugah. Na nyang na bak geutanyoe karena hana lé hana. Na nyang na bak geutanyoe karena gohlom troh hana. Na nyang na bak Allah karena hana sibuet hana. Nah, karena peue lom tu? Ha? Tahu tu? Oh ya dah, beutayakin na nyang na bak geutanyoe, beutayakin pakon na. Karena ka hana lé hana. Pakon sampai uroe nyoe mantong na? Karena gohlom troh hana. Na nyang na bak Allah Taala, peue nyang na uroe nyoe, pakon na? Karena bak Allah Taala hana lawan. Beurangkali sabe na tu. Untuk jeulaih lagèe nyan phon na teuk limong boh sifeuet beujeuet. Qidam, peue makna qidam? Awai. Peue makna awai? Ka dilèe na. Peue makna dilèe na? Peue ka na. Nyoe bri tato ada sampai meunoe. Peue cit makna qidam? Na nyang na bak Allah Taala adalah kon karena urut kedua, sebelumnya na urut hana. Arti cit dengan singkat kata, Na nyang na bak Allah Taala hana jipeuawai na nyan lé hana. Uroe nyoe na, surot. Siuroe teusurot, meuteumé ngon na. Dua uroe teusurot, meuteumé ngon na. Tujoh uroe teusurot, meuteumé ngon na. Ka 3 minggu surot. Surot minggu keudua. 4 goe minggu surot, meuteumé sibuleuen, meuteumé ngon na. 12 goe surot, meuteumé ngon sithon, meuteumé ngon na. Keumudian dari hinoe sampoe likot, ubé na thon teusurot, meuteumé ngon na. Pakon hana meuteumé ngon hana? Karena hana-hana bak Tuhan. Inilah huköm kitab. Meunyoe meunan, sifeuet hana yoh gohlom na bak Allah, hana. Ka peuteumpat meunan, kiban na Tuhan, kon na karena ka hana lé, hana. Dah. Keumudian na nyang na bak Tuhan, bak lom nangko. Na nyang na bak Tuhan, kon karena gohlom tu hana. Uroe nyoe na, besok na, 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 na. Ubé jih tamaju keue meuteumé deungon na. Pakon hana meuteumé deungon hana? Karena bak Allah Taala saboh sagai nyang na. Na. Sifeuet hana, geukheun teuk baka. Jadi, meunyoe nan makna qidam bakri, hana sifeuet hana sebelum na, dan hana jiteumeung lé hana bak ujong na. Itu makna baka. Lalu kemudian na manusia pajan, uroe nyoe na, tasurot, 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 tasurot. Meunyoe umu 50 thon, 50 thon, 50 goe biléng thon, ka meuteumé hana. Sama dengan geutanyoe na, tapi didahului lé hana. Uroe nyoe na, tinate bertahan, tapi teungoh mawöt hana. Susah na, hana. Trok bak sagoe pakri ka meuninggai, nyan jeuet hana nangko. Nyoe na adalah na geutanyoe sebelum na didahului lé hana, dan na geutanyoe di ujong na meurumpok deungon hana. Na Allah padeh. Wujud Allah, jadi sebelum wujud hana itu Adam, dan wujud Allah di ujong wujud hana ketemu dengan Adam. Wujud manusia dan alam sebelum wujud ada Adam, dan di ujong wujud akan ketemu dengan Adam. Sudah dua. Wujud Allah na, wujud manusia na. Cuma nyang kuasa nyang beda, mukhalafah. Na Allah, na alam, na buku, hana. Nyang bèk sama na nyang na bak Allah deungon na nyang na bak alam. Ka geukheun mukhalafah. Adak hana geupeugah lé mukhalafatuhu cit teuma keudroe. Nyang saboh na kareuna gadôh hana, nyang satu na kareuna hana-hana. Nyang satu na kareuna dang-dang troh hana, nyang satu teuk na kareuna memang hana soe troh hana-hana. Ka beda. Peugah mukhalafatuhu. Ka tiga. Nyoe nan adalah nyang keulhèe adalah al-qidam baka mukhalafatuhu qiyamuhu. Man pakon keu jeuet na, kon kareuna gadôh hana, pakon keu jeuet na, kon kareuna dang-dang troh hana, kareuna na nyang na bak Allah qiyamuhu. Kiban na nyang na bak Allah Taala qiyamuhu, yaitu kira-kira jih hana meuhajat ureueng peuna, hana meuhajat daripada bahan peuna. Meunyoe meunan ureueng peuna hana payah, dari bahan peuna hana payah, maka sama dengan na Allah Taala nyan ban. Na geutanyoe meuhajat dua peue, beuna soe peuna dan beuna daripada bahan peuna. Sama dengan ujung-ujungnya juga inilah geutanyoe ka beda na nyang na bak geutanyoe dengan na nyang na bak Allah Taala. Kemudian sesudah qiyamuhu binafsih, ujung-ujung daripadanya bakri, wahdaniyah. Man pakon keu jeuet hana payah peuna bak Allah, payah bak geutanyoe, karena Allah Taala itu adalah wujud bidzat, sedangkan alam adalah wujud bil ijad. Na Tuhan adalah na deungon karena kon peugöt, sedangkan na geutanyoe adalah na ngon payah peugöt. Meunyoe na ngon payah peugöt, ujong jih peue atra, beuna ureueng peugöt. Meunyoe na ngon payah peujeuet, ujong jih pakri, pajan peujeuet. Meunyoe na ngon payah peujeuet, ujong jih pat tapeujeuet. Meunyoe na ngon peugöt, ujong jih kiban tapeugöt. Meunyoe na ngon payah peugöt, ujong jih peue atra bahan tapeugöt. Meunyoe nan Allah Taala na kon payah peugöt, gadôh tanyoe nangku. Ada nyang tho peujeuet Tuhan. Karena jeuet Allah, na Allah kon peugöt. Pajan na Tuhan, hana payah tatanyong, pakon karena kira-kira jih meunyoe hana peugöt, hana payah pajan tacok tamon. Pat na Allah, hana tatanyong, karena meunyoe hana payah peugöt, hana tatanyong pat teumpat, dan seterusnya. Oh, lagèe nyoe teuma, nyoe nan beuteumeunglah keusimpulan. Na Allah, tetapi nyoe, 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 nyoe nyang hana. Nyoe limong pue, pue nyoe keuh, itu nyoe meunyoe na limong pue, nyoe ureueng keuh. Maka geukheun dalam kitab tauhid, antaneme lé buku tasawuf, sifeuet qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah, geuboh nan sifeuet takhalli. Sifeuet takhliyah. Artinya peugadôh ilèe tanda-tanda kureueng bak Allah Taala, bèk na, bèk na, bèk na, bèk na. Ka teuntèe Allah Taala na, ubé na tanda kureueng bèk na. Jadi, bila talaku hana bak Allah Taala, maka neupeuikot dengan sifeut kudrat, sifeut kudrat nyang peubuet nan sifeut tahliyah. Maka awai takhalli, 'oh dudoe baru tahalli. Peugleh kuto ilée bak sesuatu benda, kemudian baru tahiasi benda tersebut dengan hiasan nyang jroh. Tapeugah pih jroh Tuhan teuga. Jroh Tuhan na iéleumé, jroh Tuhan na sama, jroh Allah na basa, jroh Allah na kalam. Nyoe sama dengan geucét, geupeugét putra nyang gét. Meunyoe meunan, tacét ngon atra gét, gohlom gleh kuto nyoe na gét. Maka geukheun keu Allah zat nyang kamal. Maka keunan sampoereuna meunyoe na hidup sifeut sampoereuna bak Allah, kon kareuna ka gadôh sifeut kureueng. Geutanyoe hidup sifeut sampoereuna kareuna ka gadôh sifeut kureueng. Adak ka hidup sifeut sampoereuna, geutanyoe kon sampoereuna. Pakon? Kareuna sampoereuna geutanyoe kon kareuna droe, sampoereuna kareuna ka gadôh kureueng. Malém ubé malém, nyang droe buet kon alimon. Peue cit ka gadôh ijah lôn. Kaya ubé kaya, kon ureuëng kaya, peue cit kareuna ka gadôh gasien. Nyoe nan gadôh gasien tika kaya, nyoe adalah iktibari geukheun ureuëng kaya. Droe buet? Kon. Toh bukti kon? Até woe gasien negatif, udah keulam. Ureuëng gasien lom. Tapi Allah Taala pajan takheun ureuëng leupah Tuhan. Barangkajan hana takheun. Pakon keu hana takheun barangkajan Allah Taala sampai baik teuga, karena teuga nyang na bak Tuhan hana gadôh. Pakon keu hana gadôh jeuet keu leupah, leupah bak Tuhan hana. Inilah makna jih nam boh sifeut nyang keudua nyoe, yaitu geuboh nan sifeut lé teungku-teungku nyang atô dinoe, geuboh nan sifeut ma'ani. Ai hadhil lati taqaddamat minal 20 al-wajibat sittu sifatin. Artinya, ubena sifeut nyang ka lheueh neupeugah likot daripada 20 boh wajib bagi Allah Taala, 20 boh sifeut, itu adalah daripada 20 nyan bakri. Nam sifeut nyang pertama, kemudian sittu sifatin, nam boh sifeut, wujud, wahdaniyah. Al-ula minha tusamma sifat nafsiyah. Sa pertama, yaitu wujud, geuboh nan sifeut nafsiyah, dan kemudian adalah dan sifeut nafsiyah, yaitu zat allati la tu'qalu dzatu biduniha. Kiban nyang geukheun sifeut nafsi, yaitu saboh sifeut nyang han ék tagambar, han ék tatakul, han ék tamuphom di jih zat deungon hana jih. Meunyoe hana tanyan, han ék tateupeue. Na hana. Peue nyang na, Teungku? Meunyoe na, na, han ék tamuphom na, meunyoe hana sifeut. Meunyoe hana, han ék tamuphom hana, meunyoe hana sifeut. Ka contoh, nyoe troh ureuëng lam jalan. Na ureuëng meuseujid, peue? Pakon? Pakon? Na saboh sifeut peunoh. Até lihat na ureuëng meuseujid, hana. Pakon? Sidroe hana. Jadi, geukheun na, geukheun hana adalah inilah daleh. Karena peunoh dalam geukheun na. Karena sidroe hana dalam geukheun hana. Ya, itulah sifat nafsiyah. Ya kan? Karena lé geutanyoe taneuk kalon bukti ban saboh donya kana, taneuk kheun hana Tuhan. Sulet. Pakon kira-kira jih, jadi ureuëng peunoh lam meuseujid, keuneuk kheun hana ureuëng, ya beutôi. Taneuk kheun hana Allah Taala. Sulet. Pakon? Karena alam adalah dalam posisi dasar adam, tapi jinoe ubé raya ka geupeuleumah lé Tuhan. Menunjukkan adalah na soe peuna barang nyang gohlom na. Barang nyang gohlom na ka na, menunjukkan hana troh keudroe, tetapi na ureuëng peuna ataupun na ureuëng mé. Bak tamita soe ureuëng mé, barangkasoe jeuet mé, barangkasoe jeuet peuna. Tetapi beutayakin adalah sidroe ureuëng barang nyang gohlom na ék peuna, jeuet takheun ék, jeuet takheun han. Tetapi pakri cit supaya bék ragu teuh. Sidroe ureuëng barang gohlom na ék peuna, ha, taingat, bak ureuëng nyang peuna nyan na dua boh sifeut. Muphom lôn? Bak geutanyoe tukang taneuk pina na dua boh sifeut. Sifeut na pina bak geutanyoe. Sifeut hana pina na bak geutanyoe. Ék tapeuna bak barang nyang gohlom na, Teungku? Ha, ék. Pakon keu nyan ék tapeuna bak barang nyang gohlom na? Karena sajan geutanyoe na sifeut hana. Meunyoe ék tapeuna barang nyang gohlom na, sama dengan ék tapeugadôh bodoh nyang na bak geutanyoe, Teungku. Jadi na droe ureuëng nyang kira-kira tausahakan keu kaya, meusti lawan droe. Karena ék pina, Teungku. Pakon keu meunan? Karena na gasien bak ureuëng nyan. Di Allah Taala ék neupeuna barang nyang gohlom na, sanggob. Pakon? Karena bak Allah Taala hana sifeut adam. Hana sifeut woh Tuhan. Hana sifeut lapée bak Tuhan. Hana sifeuet bodoh bak Tuhan. Hana sifeuet adam bak Tuhan. Maka barangkapeue sanggob. Nyoe na geupeugah lam kitab, ujong-ujong jih soe peuna alam? Allah. Walaupun lahé jih melalui, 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 ujong-ujong that, soe peujeuet? Allah. Inilah nyang geupeu makna jih sifeuet nafsi, yaitu la tu'qalu zat biduniha. Ka jeuet na tu.